Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqilla matallaqtanchikpa awqankichkan wawqillakuna pallakuna chaykaramchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 15 julio killa, julio killapas 15 punchawpiña tarikullachkanchik wawqichallaykuna panichallaykuna mallay mama kunan chaykamullanchikña. Bueno, ña kay programanchikpiña tarikullachkanchik wawqillaykuna pallaykuna naqariki chiqapchallasunchikña willakuykunata, willakuykuna kay lawmanta wak lawmanta riki chayaykamullachkan. A ver, kay willakuywan riki qallaysunchik, a ver, horanchikpas 8:09, bueno, 8:08 tina siempre qallarinchik, imam qallarinallanchikta. Kunan punchawtaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay Huamanganchik llaqtata wayra riki parantin, mana Huamangallatachu, Huanta lawkunata, huk lawkunata, mana lliwchatachu, sino pawa pawata parakacharimun, wichikacharimun, afecta tumpachata afectaq hina wawqillaykuna panillaykuna. Entonces, a ver, chayta qhawaykusunchik, kachkan imaynatas kay Huamangata riki tumpata kunan punchaw, ari ña wayra tiempo qallarikamuchkanña, agosto wayrachañamiki. Juliopiña kachkanchik ya, juliopa riki chawpi killaykunña hinaspaqa ya agosto wayra pues wawqillaykuna pallaykuna. Agosto wayrachaqa piña piña wayracham riki pukukachariwasunpas chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna hawan hawanlla kananchik. Agosto wayramiki ña muyupayamuwachkanchikña. Así que cuidadito, cuidadito, ña cosechatapas tukunkichikñachu, wayrarachinkichikñachu, imam faltachkan, imam pisichkan. Ari kaynatam kay Huamanganchik llaqtata riki kunan punchaw kaynata hikutaykullasqa rikaw. Kaynatam wawqillaykuna pañaykuna qhawasqanchikman hina pawa pawata riki paraykaramun, huklawkunaman kicharay, huklawkunaman parachayka, huklawkunamanqa achuqalla, huklawman manataq. Wayra misuyqa ancha anchata chaqaya kay ciudad universitaria. Mama. Universidad chay cercam chaqay sacha wawqillaykuna pallaykuna saqta arrollasqa kay wayra. Hinaspan motokunata ñitirqa kaypi motokuna kachkan kawninpi mas qhawakuchkan. Qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, motos azul kay pampapi kay motopas. Motokunata wawqillaykuna pallaykuna afectarullasqa. ¿Qué tal wayra? Piña piña wayracha. Ari kay pasakurun kay ciudad universitaria nisqan lawpi. Huk lawkunapiqa chaynata wasikunata imakunatapas afectaq tukusqataqya kay para para wayra wayrachuqa. Nichkanchik ñami agosto wayra qawanchikpiña. Aunque ninqaku kunanqa inviernollaraqmi, sí pues. Inviernopim kachkanchik hasta septiembre killakama. Septiembrepiñamiki yaykuykamunqa primavera riki aw, flor de octubre aw, wayta tiempo, septiembre, octubre. Bien, wawqichallaykuna, panchallaykuna. A ver, a ver, vaso, don Vicentico. Bueno, wawqillaykuna, distraekurunchik. Ah, mana chayllachu, mana chayllachu. Huanta lawtapas. Ah, Huanta lawtapas, wawqillaykuna, pallaykuna, y tukuy kay wayqunta riki valle, valle Mantaro. Chaytapas hinatin Mantaropi chaqay wawqillaykuna, pallaykuna, carretera mana kanchu kay sector Quichuas nisqanpi. Chaypi riki kunan achikyaypi mana pasi kasqachu. Ima horatan chay carretera tuñirukuykusqa? 2 de la mañana, como qayna p'unchawkuna parakachamun, wayrakachamun, alayrillaña kachkan carreterakunapas. Plataforma, plataforma ninchik riki carretera ya carretera riki chay pista ruwasqa chay sullmakuykun. Wawqillaykuna pallaykuna mana pasi kanchu uranqa kay quichua zona quichuas Ayacucho Huancayo. Chaynaqa kay pampasninta illakuna illakunaykichik riki. Ayr Huanta lawmantapas kay fotochu videochu chaykamullawanchik, a ver qhawaykusunchik. Ahí está. Mama kayqa mas machusu kasqa qhawarinanchikpaq churaykusunchikyá kaynatamiki afectaykullan riki Huantatapas callekunatapas puquypi hinaraq purikacharisqa. Son aproximadamente las 5 de la tarde, hace 15 minutos se está registrando una lluvia torrencial en la ciudad de Huanta. Vean el cielo cómo está, aparte de la tormenta que se está registrando, pero además de eso, la cantidad de agua que va pasando por acá, ¿no? La cantidad de agua que está transcurriendo y las mototaxis pasan a velocidad y muchos de ellos ocasionan que las aguas de la lluvia pueda discurrir o salpicar, ¿no?, a quienes están en la vía. Bueno, está totalmente nublado el cielo, como podemos ver. Se ha ido la luz, no hay energía eléctrica, más o menos 10 minutos de lluvia. Y vamos a ver qué pasa, vamos a ir hacia otras calles de la ciudad para ver si esto está afectando algunas viviendas. Es probable, pero totalmente la ciudad está nublada, el cielo está ahí con truenos, relámpago. Vamos a ver. Ojalá estos señores que pasen despacio, ¿no? Vean la cantidad de agua que discurre acá en esta calle, llevando entre sí hojas secas, papeles, bolsas de plástico. Arí, wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki kay Huanta lawtapas parachaykullan qayna p'unchaw, kunan p'unchaw. Wakichwa lawmanñataq ñanta riki wawqillaykuna pallaykuna afectarullan. Chaynaman pasakuchkan kunan kay Huamanga lawpi wawqichallay panichallay. Naqa cuidadollawan qawan qawanlla qawan qawanllamá kankichik. Wawqichallaykuna panichallaykuna yanqañataq afectasunkichikman. Cosechapas icha hinallarapas kachkan aw kanmanmi cosechapas hinallaraq. Principalmente cebada, trigo chaychakunapas qiparin riki. Papa, wakinkunaqa ña sarachakunapas wakinqa hinallaraq riki. Bien, wawqichallaykuna panichallaykuna mas rimariy kay programallanchikpi para paracha muyupayamuchkanchikña agosto wayrachapas. Chaynallataq kay punchawkunapi qayninpi qayna punchaw rimachkarqanchik kay principalmente qayna punchaw ampliamente rimarqanchik kay influencia aviar nisqanmanta, influenza aviar. Chay wawqillaykuna pallaykuna kay Perú suyunchikpiqa llakuykun kaywanqa manachusmi kunan wallpata pulluta allintaqa mikurusunchu subikaramunqa kaqpas precio runtupas más bien kunan runtuta chayllaraq subimuchkaptin rantiykamusunchik paquetinpi hinaspanchik churakuykusunchik yanuchakunanchikpaq. Porque a ver chaynallataq kay ima ninkum caldo de gallina, caldo de gallina runtuchayuqta rantikunku. Entonces caldo de gallinapas mana runtuyuqñachus karunqa. Principales platos pulluwan gallinawanmaki runtuwanmiki mikuyninchik a nivel nacional kay Huamangapipas. Yaqa lliwchapitaq mana nirmanchu mana ñuqaqa wallpataqa mikunichu, puro carne, puro res, puro cabrito, ovejita o alpaquita. Arí mikunchikman chay aychachakunata, pero de vez en cuando llamiku wawqillakuna polluchamiki sapa punchaw mikuypiqa. Más bien chay huknin aychachakunataqa de vez en cuando pescadochatapas semanapi naña, a veces manapas. Ariki qayna punchaw ña decretota churaykamun 93 killa estado de emergencia sanitaria aviar wawqillaykuna paya lluqsiykaramun kay actual gobierno hurquykamun. Kunan chayamun kay willakuy desde Lambayeque wawqillaykuna pallaykuna. Lambayequepi imas pasakun wakpipas chaqaya llumpayta wawqichallaykuna panchallaykuna kay este unquyriki siquykullachkan. Hinaptin incluso pampachkankuña wawqichallaykuna panchallaykuna chay wallpachakunata. Pampachkankuña porque imatam ruranqaku huk chuy nakaspa mikukunqaku, huk chuy charkikunqaku, no pues wawqillaykuna pallaykuna. Mana chaytaqa prohibimuchkanñamiki, incluso sanncionniyuq prohibido nichkanñamiki. Entonces a nivel nacional ña qallakaykamunña kay domingotataq día del pollito a la brasa justo chayman tupaq. Pullu kaqpas kay domingopi tukurunqa. Nispaqa lunesmantaqa ni caldopaqpas ni sopapaqpas kanqañachu polloqa. Chaynan kachkan. El Servicio Nacional de Sanidad Agraria, SENASA, paykuna riki. Chaqa Lambayeque kay distrito Reque, distrito Reque, chayna sutin, Chaypi riki 54 uywachakunata nakarunku, kunkata qiwiruspanku pamparullanku. Chaypis kachkan wallpakuna, runtuqkuna, patukunapas. Chay nichkan, kayta ruwachkaniku ama huklawkunaman chay influenza unquy rinanpaqmi nispa. Según tupuyman hina wak Lambayequepipas ñas 400 wallpakunaña afectasqa. Qayna punchawqa 54llanta pampachaykunku, mana llapallantachu, más gravenkunatachu chay imayna kanpas. Pero ñas 400ña, entonces ya wak Lambayeque lawpas ña kay autoridades sanitarias paykunapa qhawasqanña tarikullachkan wawqillakuna pallakuna. Paykuna ña controlachkankuña. Y difícilmente, seguramente wakpiqa ña ayuna imachkankuña wallpamanta, pollomanta o runtumanta wawqillaykuna pallakuna. Qayna punchaw nirqaykichik algo, algo raro, algo sospechoso, kaypas pandemia nispa wawqillaykuna pallaykuna. Mana niswanchu chay wallpa unquyqa mana kanchu nispaqa kanyá. Pero es raro, pues wawqillaykuna pallaykuna simplemente hubiera sido control focalizado nomás. Pero kunanqa alerta sanitaria nacional nispataq niykaramunku. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq kay fenómeno niño o gran niño chaywansi kay costanchikpipis kay Limapi kay Chorrillos lawpi challwaqkuna tiyakunku. Chay Chorrillosmantam challwaruspa kay Huamangamanpas apamunku mikunanchikpaq. Kay sabadota kanqachu pescado imaynaya. Ña nichkanña afectachkanmi, manam llumpay challwa kanchu. Kunan kay mesapi karqa untay untay challwa, untacha. Kunanqa yuparinalla huk iskaylla. Kay hukcha, kaychapas hukcha, kaypas hukcha chupachallan hawachakuchkan, mana rikukunpasñachu kay churasqanchikpiqa. Ahí está, chupachallan hawachakuchkan kay may may mamallay mama. Pay campotam ocupasqa, ahí está, ajá, ajá, ahí está. Kaypi chupachallanña hawachakuchkan. Kaypiqa pichqachallaña, kaypiqa no sé haykallach, kaypipas cangrejokunapas taksa tinaqachapi nadichallaña. Pescaderiapi kay pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, iskaynin hamukuchkan, escasez de pescado y escasez de pollo. Hinaptin imatañataq mikusunchik? Ah, justo mamakayku asumiykuchkan. Ah, y payman tumpana kanqa, riki, ahí está, gobierno de la derecha, y menos Argentinapipas. Kay Perupi aycha faltaron riki, hinata imataña mikusqaku asno aychakunataña, kunankama chaymanta rimaykachkan, riki. Chaynapas kay Perupipas miku imarunchik asno aychakuna uyma aychakunatapas, medio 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 wawqillakuna pallaykuna pasakullachkan. Chay moto pamparusqanmanta kaypi huk fotocha kachkasqa mas sumaqcha. Kaypi qhawachkarqanchik motota pamparusqanta, ahí está más, más bonito la foto. Sumaqtamiki kayna taparusqa. Entonces kay pescadomanta rimachkanchik, chayna pasakuchkan wawqillakuna pallaykuna, no hay pescado en Chorrillos. Mas rimari wawqillakuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchik. Chaynallataq mama bullanchiktapas apagayusunchiktaqchu. Chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna kay política nisqanmanta rimasunchik. Hayninpa riki denunciaykunku kay tayta Reynold Picharrota riki. Seguramente kay Pavel Bellido kastakuna, posiblemente nini, ñuqa sospechani, o quizá hukkunapas kakunku ya. Y kunanñataq Pavel Bellidoman tuparon. Haynin nichkaranchik kay Reynold Pichardo denunciaron porque paymi taparon riki chay hoja de vidanpi riki mana completochachu willakusqa chay sentenciakuna kachkan, wakiqkunapas kachkan riki aw chaykunata. Kunanñataq Pavel Bellidota denunciaykunku por declaración falsa kay hoja de vidanpi. Y chaypi mañachkanku riki exclusión, igual que este Reynold Pichardo kunan Pavel Bellidopapas kachkan, los primeros candidatos denunciayuq kachkan. Porque nichkanku primeronpi richkan Pavel Bellido, Pichardopiwan iskayninmi puntachkanku nichkankumi. Y kaywanqa pitaq beneficiakurunqa qatiqninchik, ciertota paykunata excluiruptinqa. Excluirunqachu imaynaya chaqay tayta Porquitapas Limapi votacionwan kutiykachinku kunan candidato kachkan. Kunan excluirunqakuchu imaynaya wawqillaykuna pallaykuna. Ah, ahí está Tacha contra el Cóndor, Cóndorpa kunkantam kuchuyta munachkanku nichkanku kaypi. Así que este del Condorcitos o Pavel Bellido Castacona o Agua kaqkuna qawan qawanlla kanaykichik rikaw. Jefekichikmiki kunan denunciasqa kachkan y candidaturanmanta hurqusqa kachun nispa. Reynold Pichardomantapas chaynam kachkan. Y chaymanta manaraq solución kachkanraqchu. Jurado Nacional de Elecciones makinpich kachkan riki. Chay exclusiontam ña solucionarunkuña nispa niykaramunqa, no hay ningún problema. Pues. Kaypiqa depende de los abogados, depende del principalmente personero, personero legal de tayta Pavel Bellido, paymi llamkaykunan riki candidato qari campaña pero claro, bajo asesoramiento, bajo coordinación de Pavel Bellido y tanto Reynold Pichardo, rikaw. Iskayninkunan kachkan con exclusión. Imaynanpitaq kay tayta Pavel Bellidota, Pavel Bellidota ñataq estudionmanta nichkan rikaw. Kaypi nichkan hoja de vidanpis mana riki willakusqachu kachkanmi carpetas fiscaleskunapas nispa. Mamalla imam. Kachkantaq sentenciapas primera instanciapi nispa, igual que Pichardo. Kay 2022-26 legalidad del título profesional, titulonmantapas. Manas titulon originalchu. Porque huk universidad chay SUNEDUpi wichqasqanpichusmi estudia imarusqa. Riki mana titulon lluqsimuyta atichkanchu. Kaq Universidad Peruana de Integración Global. Chay universidadpis estudianman kasqa, hinaptinsi chay SUNEDU riki wichqarun, Superintendencia Nacional de Educación Superior Universitaria wichqarun chay Universidad Peruana de Integración Global nisqanta. Kay 2023pi chaypis kay titulunta hurqukunman kasqa. Hinaptin mana tituluyuq kachkan payqa imaynatay chay churaykurqa chay hoja de vidanpi, chay hoja de vidanta mana revisaykuchkanchikchu. Y chaykuna pasakuchkan, rikaw. Pero depende del Jurado Nacional de Elecciones y jurado electoral especial, principalmente Ayacucho. Apelanqaku, hinaspa negocianqaku, quizás hasta votomanpas yaykunqa, no se sabe, pues, ¿no? Así que los primeros candidatos como Reynold y Pavel, wawqillaykuna pallaykuna, mana Reynoldwan riqsinchikchu, Pichardo, Pichardo y Bellido, kachkanku denunciayuq exclusionpaq. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari, chaynallataq kay mama Keikoman kunan punchaw credencialninta quykunku chayraq. Entonces kunan punchaw quykunku, seguramente paqarinmanta qallakuykunqa, aunque kay semanata kamas chay declaraykunku ganador chay punchawmanta ñam riki entregawaychikña cargota nispa ejecutakuchkarqa rikaw. Pero kunan paqarinmanta qallakuykunqaña entrega cargo seguramente, paqarinmanta mana kaspaqa lunesmanta rikaw, lunes es 20, lunes 20, 21, 22, 24, hasta sábado, porque 27 ya parece que inicia ya las actividades. Entonces, kay hamuq semanllañam prácticamente wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ahí está. Mama Keiko riki kunan credencialninta chaskiykun, mientras kay Huamangapiñataq chay violencia política nisqan tiempopi, chay tukukuna tiempopi wañuchikusqakunata ayankuta chaskikuykullanku. 44 ayllukunas chaskiykunku ayankuta. Wakiqa tulluchallantaña, wakiqa pachachanta, siempre tarinkuraq, aunque sea tullullantañapas. Chayta wak taksa cajunchakunapi yaqa muñecapa cajunnin, muñecapa cajan, Chayna sayaychapim entreganku qhipam kachkan. Uchuychakunalla kaqachakuna aptariku chulla personapa apachanallanma kaqachakuna uchuychakunalla. Entonces, hayka watamantañataq a ver paykuna chaskiykun kay 44 kay violencia política nisqanchik hina karqa desde año 1980 wataman hasta 2000. Kay tayta Fujimori ripukunan punchawkama hasta 2000. Manam riki Fujimori kachkaptillanraqchu tukurqa, aunque 2021, no, no, 2001 nispancha, chaypi riki reelección y kutiykurqa, pero ya chaypiqa riki hurqurachikurqaña, chaypi yaykurqa Valentín Paniagua, Comisión de la Verdad y Reconciliacionta formaykurqa, chaypim riki kay censokuna karqa riki llapa wanchikuqkunapa chinkaqkunapa riki wawqillaykuna pallaykuna. Mientras Limapi chay fujimoristakuna chaskichkan, llaqtanchikkunapiñataq wañukusqankunata chaskichkanku. Mana riki kayllachu wawqillay, sino llaki riki, llaki. Chay tiempopi kawsaqkunaqa, chay tiempopi kaqkunaqa yachanchik mayna sufrimientotaq karqa. Igual que kunan tiempo, kunan tiempo kay tema de delincuencia chaywan igualito, por ejemplo, Limapi anki kaypiqa tumpa qawkaniqa, pero igual. Qunqayta chay celularniykita suwasunkiman, qunqayta riki suwasuspayki wañuchisunkimanpas. Kay Huamangapipas haykatañataq wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna. O sicariato, Limapi astawanqa. Primer lugar, Trujillo, chaypi kakun problema, wawqillaykuna. Segundo lugar está Lima, tercer lugar está Arequipa, chaymantaqa wakiqkuna riki. Por ejemplo, Limapi chaqay sapa punchaw uyarichkanchik. Empresa, qayna punchawpas nimachkanchik, chay empresa El Dorado, chay iskay empresakunata asaltarunku hinaspa wichqay nisparaq wichqarachisqaku salidankunata. Incluso interprovincial, y Limapi todo llapan transportista chay sicariatollapaq llamkapakunku. Aunque nadachapas huk sullapas iskay sullapas quedanchik mikunankupaq chayrayku riki. Pues huknin nichkan pagaway tanto, hukninpas nichkan pagaway tanto, qullqiqa haypanñachu. Imapiqa pitapas wañuykarachinkuña. Pullata turakuchkanki, bala tuqyan, bala perdida hapisunkiman, purikuchkanki igual. Cada sapa punchaw nisqaypi hina chaqaya uyachkanchik wañurachinku, balearunku, asaltarunku, kayna. Chaynam karqa chay violencia política tiempopipas, mana karqachu kay tema de asaltos, chaykunaqa tukururqam. Chay suwakuna mancharikururqa, suwakunatapas kunkantam kuchukachariqku, hinaptinmi chayqa susegarurqa. Pero manchakuy karqa rikaw, tanto militarmanta, tanto chay tukukunamanta, chayman iskayninmanta iskapaspallaña neutral, total neutral kaqkunallam ayqicharqaku riki wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapipas, mana mayqinman ni mayqinman. Huknin hikutaykusunki y mejor ayqichakuna kaq riki huk lawkunamanña, Yunkaman, Limaman o extranjero. Hukninpas igual hikutaykusunki igual. Porque siempre amenaza kaq, riki, amenaza kaq. Entonces amenaza kaq hinaptinqa ya tienes que irte nomás, caballerito, si no, asesinato, muerte, wañuchinakuy wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam karqa riki. Igual que kunan tiempo ñuqa chay chaywan tupachini wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu. Kay ayacuchanunchikkuna, los vendepatrias, los fujimoristas, Limaman risqaku, hinaspanku representaykusamusqaku, ñuqaykuqa hamuchkaniku a nombre de todos los ayacuchanos nispa wawqillaykuna pallaykuna kay runakuna chayarun. Ayacucho presente nisparqa bandera blancutapas churakuykusqaku, riqsiychik pikunam paykuna. Estos son los fujimoristas, keikistas, kay Ayacuchopi riki paykuna votota mañarqaku Keikopaq. Aunque Ayacuchopi votarqanchik 79, casi 80% contra Keiko, solamente 20, nada, menos challo, paykuna Keikopaq votachaykunku, ni 20%, pues 17%, chayna votachaykunku. Ya inaña 20%, 20%, mayoría kaypiqa antifujimorista kanchik wawqillaykuna paykuna, pero paykuna ninku ya venimos en nombre de todos los ayacuchanos, vinchinos, huantinos, Vilcashuamán, Brainos, nosotros somos los máximos representantes de los ayacuchanos. Nispas Limata chayarusqaku kay wiraqochakuna riki wawqillaykuna paykuna riqsiychik paykunata. Chayman pasakuchkan riki wawqillaykuna panichallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Imaynata chay definichkanku kay naman candidato a la mesa directiva del Congreso wawqillaykuna negociado kachkarqa riki López Chaomi kachkan 23 votosniyuqña senadoría de Congresopaq riki o mejor dicho presidencia del Senado del Congreso nisqanpaq falta 7 votitos nispa nichkarqaku. Pero López Chaoñata nichkarqa mejor Renovación Popular apachun nispa, bueno chaynam kachkan kay asuntopi wawqillaykuna pallaykuna. Mayqin ya yaykurunqa, pero yachasunchik kay hamuq semanata. Ya estamos 15, huknintaqa 22, huknintaqa 29 prácticamente. Kunankinataqa iskay semanamantaq kunankinataqa ya musuq presidenteyuqña tiyakuchkasunchik. Y chaypiqa ña yachasqaña kanqa, por ejemplo, ya para el 26, 24 haykapi chay huñunakuykunqaku, ya 24 taqa aviakuchkanqakuñam kay actual congreso. Kay semana huknin semanachalla ña wawqillaykuna kay congreso ripuchakunanpaq. 24 aviakunqakuña porque sábado ñam 25 seguramente chay punchaw riki imachankutapas hurqunqaku desde lunes 20, domingo 26 27 chaymantaqa riki ya nuevo congreso ñami wawqillaykuna pallaykuna yaykukuykunqa. Congreso puntachanta riki firman. Chaynataq riki extranjeroman rirqanki, quizá aylluykipas extranjeropi kachkan, paykunapaq kachkasqa riki kay beneficios tributarios wawqillaykuna pallaykuna. Extranjeromanta wakiq riki como Keiko ganaron hinaptinqa kutikamuchkanku derecha bruta y achorada riki aw. Paykunapaqsi qullqichanta apakamuyta munanqaku hinaptinqa hasta 450 mil dólares wawqillaykuna pallaykuna mana tribututa paganqakuchu hasta 2029 watakama kunan kachkanchik 26, 27, 28, 29. Hinaspa apamunman qullqita hasta 450, faltan casi medio millón paq 50 mil challaña. Pero dólares ninpi. Kay 450 mil manta pasarachinki, nisunchik ya 451 mil, o medio millón o un millón hinaspaqa paganaykiña, pero dólares ninpi kayqa. Soles ninpiqa haykataqa 450 mil por, a ver, son casi 1500, ¿ah? Casi 1500 soles pa chaninta riki wawqillaka 1500 millones de soles mana riki 1500 soles challachu, ¿ah? 1500 millones porque 450 mil miki chaymantaqa 450, un millón, ¿ah? 1.500.000 kama riki solesninpiqa beneficios tributarios kanja nichkan, pero chayqa extranjeropi aylluyuqkunallapaq. Mayoríapa extranjeropiqa ayllunchikkuna kanchu kaqpaq riki quizás karu ayllukunaña mana ñuqanchikmanchu apachimuwasunqa, sino quizá riqsisqanchik, familianchik, primonchik, alguien pues, no, chay familianman apachimunqa riki aw. O quizá qamkunap kachkanpas riki aw, riqsaykichik. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay Cuscopis huñunakuykunku llapallan representantes de Ministerio de Defensa. Chaypis participanmanku kasqa 33 llaqtakuna. Representantes de Ministerio de Defensa wawqillaykuna pallachallaykuna. Hinaspas Declaración de Cusco nisqantapas ruraykamullankutaq. Kaypi kaqay fotota qhawarichkanchik, kunan kay qhawarisqanchikpi kay wiraquchakunam son ministros de defensa. Kay llapachan ministro de defensa de Ecuador, de Chile, maykunamanta kaypi kachkan. Chay wifalan wawqillaykuna paykuna o banderan ninchik mana riqsiypaq, ahí está. Uno de ellos es Ecuador, ¿ah? Aquí está, Perú, ahí está, Perú. Uf, ima llaqtakunaña kaypam kakuchkanpas. A ver, kay huk chantapas qhawachaykusunchik, a ver, chaypipas kachkantaq, ahí está. Ahí está Brasil también, ¿ah? Si kay wakiq wifalakuna mana riqsiykunichu, maylawkunay kakunpas, kaypi kakuchkaynaña. Ahí está Uruguay también, ¿ah? Uruguay, Bolivia. Llapa ministros de defensa wawqillaykuna pallaykuna huñunakuykusqaku hinaspanku hurquykaramunku Declaración de Cusco nisqanta. Kay Cusco lawpi kay huñunakuyta ruraykusqaku. Pero kaypi mana niwanchikchu wawqillaykuna pallaykuna maylaw llaqtakunamanta chay participaykurqaku, mana chay listacha kanchu. Pero ahí está, Declaración de Cusco. Manataq kaypi chay Ministerio de Defensakuna chay Declaración de Cusco nisqanpi ima conclusionmantaq yaykuykurqaku chay Declaración Cuscopi ima rimaykunatataq kaytam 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 rurananchik kay firmaqkuna nispa rimaykunku, no sé, wawqillaykuna pallaykuna, me parece que Estados Unidos riki kaypaq apuyaykamurqa huñunakunankupaq, hinaspa chiki Estados Unidos agendata riki qunman karqa. Chay agendawan agendata parlaspanku, a ver, a ver, chay agendata parlaspanku kay Declaración Cusco nisqanta riki hurqumurqaku. Quizá en cualquier momento chayta filtra. No sé, a ver, poquito está, a ver, o sea, kaypi kay microchusmi kuyurun. Ahora sí. Ese es kuyuchkantaqma cablinkuna. Entonces, rimachkanchik, rikaw, kay Declaración Cuscopi, mayqinkunay kachkan chay conclusiones, recomendaciones o acuerdos. Chay, principalmente acuerdos, chaykunata necesitanchik yachaykuyta. Pero ñuqa nichkani que seguramente Estados Unidos rik agendata churamurqa. Kaykunata kaykunata parlaychik apoyawanaykichikpaq guerra kaptinpas ima kaptinpas contra nuestros enemigos los izquierdistas China, Rusia nispachik chay agendakunata churaymanku rikaw. Ama rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynataq kay Pedro Castillomanta kay punchawkunapi rimay kachkan. Quizás qamkunaqa uyarirunkichikña achkata rikaw. Tayta Castillo achka kutitañam presentaykurun habeas corpus nisqanta, chayñataq riki kay presidente Balcazarmanpas pampachakuyta, pero mana ay mayqinpas wawqillaykuna pallaykuna manaraq mayqinpas qispichkanraqchu. Ña abogado Walter Ayala ninriki ari presentaykunchikñam kay juzgado constitucional Lima nisqanpi, pero llapachallan chay poder judicial nisqan tariki kay munaysapakuna riki rantirun pagaron qullqita por orden de Donald Trump, por orden de Estados Unidos. Tayta Castillo tarik uchku wasipi ismuchinankupaq rikaw, chaypi wañunan wañunankama rikaw, sentenciayta munachkanku awqillaykuna pallaykuna, como si fuera culpable de algo. ¿Ah? Pero ñataq informe de grupo de trabajo de detención arbitraria de la ONU paykuna ninriku wawqillaykuna pallaykuna kay Pedro Castillotaqa presucharunku manam leyman hinachu. Perupiqa kanmi ley, chay leytam cumplinanku karqa, mana chayta cumplinkuchu. Así que kachaykachichunku nispa riku wawqillaykuna pallaykuna. Porque ña ONU niykamunña, ONU informeta presentaykaramunña chay grupo de trabajo de la ONU nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Chay informepi nichkan chay ONUpa chay informenpi manam karqachu flagrancia, manam karqachu riki wawqillaykuna pallaykuna chay golpe de estado, sino karqa golpe parlamentario. Congreso chay golpe de estadotaq rurarqa manam tayta Pedro Castillochu niykaramun ONU wawqillaykuna pallaykuna. Pero manam kaypi kasuyta munachkankuchu kay informekunata wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, Cancillería, incluso imanintaq Cancillería, Cancillería kay Balcazarpa ministronmiki, ministro de Relaciones Exteriores. Y kay ministro de Relaciones Exteriores, riki, fujimorista wawqillaykuna pallaykuna. Aunque Balcazar nichkan riki, kachaykachisunmi, presentakamun documentota, estudiachkanchikmi, presentakamuchunya, kayna disimulan tumpachata riki, disimulan, disimulan riki. Pero Limapi, por ejemplo, Willax, Canal 5, Canal 4, llapachallan canalkunam kay Pedro Castillomanta rimaspaqa imaynataq kachaykachinqaku golpista kayna wakna por culpa de él kay Perú llaqtanchik kayna nispan payman tumpachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaqay ONU ninña manam kanchu huchanqa kay Pedro Castillopaqa. Pero Cancillería imanintaq manam kanchu este efecto directo, solamente es una opinión. Paykuna como cualquiera opinaykamun, nada más es eso. Ñuqanchikqa leyninchikman hinam Castillotaqa riki uchku wasipi tiyachichkanchik nispa Cancillería nimun. Aunque tayta Balcazar nin, kaqaya Balcazar nin, tramitimim kachkan chay papelninkuna, presentakamuptinchik qawasunchik nispa. Pero ñataq Cancillerianqa ñataq rechazarunña wawqillaykuna pallaykuna. Nichkanku tayta Balcazarqa kachaykachiytas munan tayta Pedro Castillota manaraq ripuchakuchkaspa, porque también es partidario de Perú Libre, Perú Libristami kay Balcazarqa. Entonces, ripuchakunanpaq kachaykachiyta munachkan, pero maqtacha rimaymiki kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, kay tayta Balcazarpa contranpi pay kachaykachiyta munan kay terrukuta izquierdistata, esto que el otro, chay Willaxkuna, Milagros Leiva, Beto Ortiz y algunos periodistas de la derecha maqtachata riki contranpi rimakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Mana ñuqa ancha uyariniñachu canal televisionta imakunataña chay programapi ninkupas, pero igual sutilla wawqillaykuna pallaykuna publicamuchkanku kay tal canalpim, wak tal canalpim, kaynata ninku, waknata ninku, kay tal periodista, wak tal periodista nispa. Y Balcazartapas tukuytas nichkanku ama kachaykunanpaq, hinaptin pay nichkan riki, chayraqmi tramitepi kachkan papelninqa, manam imapas decidisqaraqchu, papelkuna lluqsimuptinchik yachakunqa nispa tumpata disimulachkan riki. Paytachusmi chay pensionwan vengayta munachkanku y Balcazar, sichum Castillota hurqurunki hinaptinqa pensionnikitam cortarachisaykiku ni imaspachusmi nichkanku, no sé, porque kay semanallaña actuananpaq, Balcazar kay semanallataña, kunan kachkanchik 15, 16, 17, huknin semana lunes 20, 21, 22, 24, nada más. Desde 25 ya viene el nuevo gobierno, 26, 27, 28 ya juramentan nuevo gobierno ñamiki. Entonces, kay semanallaña incluso actuananpaq, porque desde 20 papelkunata ña tramitikunata suspendichinqakuña kay kikistakuna riki, ña riki nichkanku transferencia, así que transferenciapiqa todo documento ya tiene que estar paralizado, manaña gestión kanqañachu, hinatin kay gestión quedarunqa riki mama Keikopaq. Y mama Keikoqa ña nichkanña leyman hinachik actuasunchik nispa, mana kacharichinqachu mama Keikoq wawqillaykuna pallaykuna, disimulachinqa yari tramitipim kachkan. Sí, vamos a ver, vamos a ver, porque campañapiqa kachaykachisaqmi nispami rimarqa. Pero disimulanqaya, vamos a ver, vamos a ver, tramitipim kachkan, hinaspaqa imatapas niyku, manam procedenchu, manam riki haypan, incluso ña mama Keiko rimanña. Doctorkunam chaypiqa, medicokunam ninan, a ver, tayta Castillo quizá unquchkanchu, gravepas kachkan, wañuypatanpi hina kaptinqa hurquykamusunchik nispa, chaykunawan ña disimulachkanña Keikoqa. Así que Balcázar ña más bien kachaykachiyña kay paqarin, paqarin mincha, viernes kachaykachiy, nispa ripuchakuy. Tu pensión, no te preocupes, te van a dar tu pensión, ¿no? O imawan chay vengaytapas munachkanku tayta Balcázarta wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Pero ña gremiokuna nichkankuña, aunque kunan mama Keiko ana chay credencialninta chaskiykunña, hinaspanqa riki ya paqarinmantaqa actuaytaña qallaykunqa napaq transferenciapaq, aunque ña runankunaq chay transferenciapas corrikacharunña, lliw wakin documentokunataqa lliwña paralizarachin wawqillaykuna pallaykuna. Y gremiokunañataq nichkan manam nispa, incluso ña anunciachkankuña movilizaciones, por ejemplo, Asociación de Familiares de la Violencia Política, kay 28 paq riki, desde 1980, 90 o 2000, y chayñataq kay 2022 a 23 pi wañuchikuqkuna participanqaku movilizacionpi wawqillaykuna pallaykuna. Ña paykuna nichkankuña ñuqaykuqa rechazaniku nispa, claro. Además, fujimorismo, ley de amnistía tariki principalmente violencia políticapi sufriqkunapaq hurquykaramun leyta, kay militarkuna y llapa chay wañuchiqkuna pampachananpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, mana kanqañachu justicia riki kay wañusqakunapaq llaqtanchikkunapi. Chaynan hamukuchkan wawqillaykuna pallaykuna riki kay problema kay violencia políticapi kaqkunapaq. Claro, quizá wakinqa algunos beneficios chaskirunkuña, pero mayor parte suyachkanku riki imatam justicia nisqanta. Justiciatami mañachkanku chay wañuchiqkunaya riki uchku wasipi tiyachunku, pagachunku huchankuta nispamiki mañakullachkanku y chay justicia mana kachkanchu riki wawqillayku, mana rikurichkanchu kunankama. Mas rimari kay programallanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kay ONPE kay hamuq elecciones regionales municipalpaq riki musuq jefeyuqna kananchik. Chay tayta Corbetotamiki tukuyta nispa hurqurunku a propósito riki imapaq kunan chay fraude ruwanankupaq, chayqa yachasqaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Mallay mama imam pasakuchka kayta kunanlla qhawachaykusunchik. Nichkarqanchik kay Corvetota hurqurunku hinaspam frauderunku, fraudewanmi kay mama Keiko ganaron, manam limpiamentichu. Chaytaqa hayninpakuna rimanchikña. Y kunan chay Corvetopa reemplazonta riki churanankupaq qayarunkuña riki Junta Nacional Justicia wawqillaykuna pallaykuna. Iskay kachkarqa tayta Escadillo chaymanta huk panichanchik, mana panichanchik sutinta antakuykurqanichu, paykuna kachkaq, pero chay panichanchik ña asuminanña karqa como jefa porque aprobachkar, aprobachkar, pero iman pasaron? Qawarin riki problemakuna kachkan, imatachik ninku riki, aw, hinaptin mejor kaynapiqa manam kaymanchu. O jefe de ONPE kayqa problemático, sometimiento, mana kanchu independencia poder, así que mejor no nispas renunciakurun chay panichanchik. Justo ña riki seleccionasqaña kasqa. Hinaptin kay Carlos Loyola Escalajillo pay quedaron, ¿no? Pay quedaron, pero paytañataq a pesar que revisionman kuti kutirispa yaykun, pero mana atirunchu porque paypas kachkan iskay sentenciankuna. Chayta riki mana churasqachu wawqillaykuna pallaykuna. Y chaykunawanqa prohibido riki wawqillaykuna pallaykuna, entonces chaywan mana ni Escalajillo ni huknin panichanchikpas haypanchu kay jefe de ONPE kananpaq. Hinaptin imataq pasakun kunan? No hay, pues no hay candidato, candidatokuna mana huknin renunciakurun, hukninñataq mana haypanchu puntaje porque chay hoja de vidanpi riki sentenciankunata wakiqkunata pakaykuspan presentaykurusqa y chaykunata riki tariruspanku rechazarunku. Hinaptinsi kunan yapamanta convocanqaku, va a haber nueva convocatoria musuq jefe de ONPE yaykunanpaq, pero quizás kunanqa riki ña como mama Keiko kachkan atiypiña manaraqpas asumichkanraqchu, pero ña riki wawqillaykuna pallaykuna controlachkanña, seguramente pay akllaykuspan riki payta payta churaychik nispan riki churanqaku, porque kay escadajillo wawqillaykuna pallaykuna paytaq riki munay mana munay imaynatapas churayta munasqaku riki aw. Ay, a pesar de que kachkan paykun paypa riki chay sentenciankuna chay chaykunata riki utilizananku karqa controlanankupaq, pero igual mana atirunkuchu wawqillaykuna, mana atirunkuchu haykuyta. Así que se viene nueva convocatoria para jefe de ONPE, se viene nueva convocatoria wawqichallaykuna panichallaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ma rimari riki kay programallanchikpi, kay wayrakunawanmi tumpata utisqa hina kachkanchik. Ñaqa riki tarde wayraykamun anchata y justamente qhawachkarqanchik huk fotota riki, a ver kaqlla chay fotota qhawaykusunchik. Kaynam kay ciudad universitaria nisqanpipas motokunata riki kayna kallmikaramuspan ñitirullasqa kaypi sutichalla kachkan. Tawa rueda motokunata ñitirusqa wawqillaykuna pallaykuna kallmikaykamuspan kay wayra ñaqa riki. Mana chayllachu, sino este kay napi kay Luis Carranza nisqantamiki sasachakuyman Luis Carranza wichirikuchkarqa nisunchik, sasachakuypi kachkarqa. Chayta riki, claro, incluso kay Colegio Luis Carranza es nueva infraestructura, wawqillaykuna pallaykuna, nueva infraestructura. Pero kunan wayrawan qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna altunta kay Luis Carranza pata qhawaychik altun lawta. Kichatiyakuchkan. Manachu waqa waknachkaspa wichikaykamuspa warmata hapi iparunmanpas? Ay, kay kichatiyakuchkan alto techo. Está peligro, wawqillaykuna pallaykuna. Cualquier momento se cae. Warmapa kunkaymanmanpas y ya fue, wawqillaykuna pallaykuna kayta nichkanku imaynata kay Oscorima kaynata rurachin. Kay panelchakunataqa ñaqa wayraya kay, kay panelchakunataqa tornillachaykunmankuchik karqa. Kay grabachkanku warmakuna, eso ukumpi, ukumpi, eso warmas corren peligro, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal Juan grabachkaptinku wak wichikaykamuspan ñitirunman? Y a pesar que es nueva infraestructura, wawqillaykuna palaykuna, kay tayta Oscorimapa rurachisqan waknatam entregaykullasqaku. Kay willakuy riki kunanchalla Llegó chaykamun. lluvia y ventarrón a Huamanga. Tengan precauciones. Tengan precauciones por ventarrones nispa wawqillaykuna palaykuna niykaramunku. Profesormi chay grabaykusqa riki. Hinaspa chaqchuykaramun, ahí está problema wawqillaykuna palaykuna. Techo recién acabado no soporta ventarrón nispa niykaramunku. Hinaspa kaypi nichkan chay baldosas, chayllaraq entregasqan baldosas, kunan lliw kuyupakurun, ya wichiykamuq hina kachkan wawqillaykuna palaykuna. Chay obra de refacción del techo de Luis Carranza. Chayraq kay pasaq semanata tukuykun wawqillaykuna. Ni semanapas kanraqchu chay primer wayrawan ña kay altontaq kuyukacharichin. Hinatinqa imapaqcha allchachirqaku. Ima engañerom chay, chaymi chay ingenierokuna ñuqa nini engañero nispa. Ima engañerom chayta ruran, a ver, burlata wawqillaykuna palaykuna. Concienciawanchiki ruwachaykullanmanku riki. Chay construccionkunataqa sumaqta qataykuspa llapachallan plataformakunapiña kay video qhawasqanchik muyurikuchik wawqillaykuna palaykuna. Chayraqmi hurquykaramunku hace una hora kay programata qallaykuptinchik ña riki chay kay videota churaykamusqaku y repetisqa kachkan diversas plataformaskunapi riki aw. ¿Qué tal problemón wawqillaykuna palaykuna? Yanqach allichachinkupas kaqlla riki wakna wikatiakunanpaqqa. Bueno, chay kuyuyninqa riki aynachiki kuyun mana nanaykuptinku nisqanchiki, pero mana chaychu wawqillaykuna palaykuna. ¿Qué tal waknachkaspan nishu wayraykamutin, wichiykamuspan warma imatapas umapipas, kunkapipas o makinpipas hapimaspan? Kuchu imarunmanpas wawqillaykuna palaykuna. Esos son planchitas, pues, ¿no? Unos planchoncitos, baldosas nisqan. Antes sí que especial techopaq kaq baldosakuna, pero igual wichiykamuspan hapirunmanmi, así puede haber accidente grave wawqillaykuna, panichallaykuna. Bien, más rimari wawqichallaykuna, panichallaykuna, manachus hora kanñachu, ya son ya 9:05 de la noche. Mejor ripuchakusunchikña wawqillaykuna, pallaykuna. Ripuchakusunchikña porque estamos un poco pesaditos, no sé. Kunan lunes wayraykamuptinchusmi tumpata humayachiwachkanchik, aw. Podría ser, podría ser. Bien, paqarinña riki utirikamuchkasunchik más willakuykunata qhiparikuykuspa. Kaynatam riki kunan Huamanganchiktapas kay más videos. Huamanganchiktapas kayna riki ñaqa wayra pukukacharin. Ay, hinaspamiki chay Colegio Luis Carranzapa chay alto techon chay baldosakuna nisqan allichachisqantapas lliw tiqpaparapun. Wakiqkunaqa manachus kanñachu. Taqñukurunña, yanqacha allichachinkupas tuqurayananpaq. Ya está algunos videos wawqillaykuna, nishuchatam nishuchatam pukuchaykamurqa wawqillaykuna, paykuna, ahí está. Otro video, bueno, sentaykusunchikraya kay mana sentirasqa, ahí está. Kay waklawaq kicharayachkan kay altolla por partes, no wawqillaykuna, palaykuna, por partes. Ñaqa tardichaykuqllata kay pasakun Huamanganchik. Chayman kaqlla kutirichkanchik ari kay fenol niñuchu chay, agosto wayrachu chay, imaya chay, muyupayamuwachkanchikñamá. Juliomanta agosto chaykamuptinqa imaynaña parantinñachusmi agostomanqa chaymaykusunchik. Allinta allinqataqchik hinaptin agostomanta puntamanta riki tarpukusunchik. Granuykuna kawsayninchikpas qispikunqa llumpaytataq yaku parunqa, pero no sé imata pasakurunqa. Ojalá ama riki chay manchachikusqanku hinachu kanman, pero norte lawta sur lawtaq afectanqa nichkankutaqma. Bien, nos vamos, ahora sí, nos vamos, wawqichallaykuna, panichallaykuna, kay nishu ñaqa wayraykamusqanta qhawaykusqanchikwan ripuchakusunchik. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuy.